Obhetosis abantwana egameni likaKristu waseNazaretha. Kusemnandi ukuhlala kuKristu Yesu. Kusemnandi ukusindiswa. Kuseyinkosi empilweni yami. Amen. Andikaboni isizathu esingenza ngithi akakho uKristu Yesu. Andikaboni into engandenza ndisuke kuye. Amen. Siza Elizwini. Amen. Athi yezenzo zabapostoli. Amen. Chapter 8. Athi yezenzo sisihlehla. Chapter 8. Lungi, verse 12. Chapter 8, verse 18. Banithela hlala emfundisweni. uKristu amnikile nanibeni nabafundi bakhe. Angiyazi abandityhile nabafundi. Which one? Yes. Okay. Namsebenzi. John chapter 8. Verse 31. Okay. Angiyazi ke. Eyona nto endihleliyo ihlelwe indaba yemfundiso. Amen. Amen. Ngoba sihleli siyafundisa umhla nezolo. Amen. Amen. Akukho mini ekuthiwa asifundiswa ngayo. Bathi ekufundiseni kwethu akuveli lento bekufanele bakuvela yona. Amen. Bantakwethu uba ngaba kuthiwa sidla ukudla okunye umhla nezolo bekufanele ba kuphuma abantu abafanayo. Amen. Xa nifunde sesihlahla ukuze abantu bazafuna iverse. Yohane chapter 8 verse 31. Yes. Ubesithi ngoko uYesu kulo maYuda akholuweyo kuye, ukuba nina nithe nahlala elizwini lam, noba ningabafundi bam inyaniso. Amen. Athi ke phaa kwizenzo ephindwe chapter 2 athi baxa ethethayo babehlala bezondelela imfundisweni yabapostoli. Amen. Kuthi ibandla lalisengezeleka. Amen. Ngoba enyanisweni ayikho into eyengeza ibandla. Noba mhlawumbi singawabona amabandla egcwele sicinga bafana ba ukuba ngabanizwi alikho kwelo bandla, abo bantu abo bagcwelekise. Amen. And noba singaphuma sinesitratweni senze open air senze yonke into, ukuba singahlalanga thina emfundisweni yabapostile okanye emfundisweni yabashumayeli abamileyo phambi kwethu abasifundisa yona, akuzokwazi ukwengezeleka kwebandla. Amen. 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 Ngoba bantakwethu ithi iBhayibhile uba ngabana sithe sahlala apha elizwini likaThixo sobe singabafundi bakhe inyaniso. Amen. Lanto ithi bakhona abafundi bakhe bathi abangengabo abenyaniso. Amen. Siseva apha kuthethwa ngoJudas. uJudas wayekhona kubafundi bakaKristu Yesu, kodwa kucacile uba wayengenguye umfundi kaYesu inyaniso. Amen. Amen. And kucacile kakuhle uba yena zangahlale kwasemfundisweni. Amen. Ngoba bantakwethu uba ngabana ufundiswa, usondliwa, udeske ufane nalo okufundisa. Amen. Mamela uPetros xa kwakubethelelo okanye xa kwakubanjwa uYesu
wamkhanyela kodwa kwabe kusithiwa ufana naye. Waba ngathi ukuthandi kodwa kwakuhamba khawujonge kwa indlela eyiyo nokuthetha kwakhe uyafana naye. Amen. Amen. Into ayibangela uba uPetros athe ngazalani noKristu Yesu afane naye yingoba wakholwa yinto uKristu owayeyithetha kuye. Amen. Bantu kwethu ubangabana asizukholwa kwizinto ezithethwa kuthi asizukwazi ukufana noMr. Amen. Ubangabana kuthiwa uKristu Yesu wayehamba nabafundi bakhe kodwa ukuhambeni kwabehleli nabo ebafundisa kwenzeka into yoba kude kuphume ofana naye. Amen. Nathi singabantwana bakaKristu Yesu kufanele sifane naye. Amen. Ethi mos iBhayibhile abapostile babehleli kwindawo yaseAntioch bephila ngokuhlonela uThixo, behlele emfundisweni, kwasuka abantu ababukeleyo bathaba yangamaKristu. Amen. Bathi safumana igama nathi lokuba sibizwe ngokuba singamaKristu. Amen. Bathi elo gama kuthi loba sibizwe ngokuba singamaKristu singaphili ngendlela kaKristu lifana noba libizwa nje. Amen. Amen. Bathi yona nto uThixo ayifunayo ukuthi ufuna uba sihlala apha emfundisweni. Amen. Nakuhlala emfundisweni siyimamele siyithathele ingqalelo. Amen. Uantana zathetha apha ndahlupheka kakhulu athi uthe embonweni wakhe kwaba khona nothi ungayihoyi lento ithethwayo. Amen. Ithi iBhayibhile kwincwadi yezenzo wathetha wophela uPetros emveni kobana kwangale mini yePentecost kwaba khona abantu abasindiswayo. Wawugqiba wajika wajonga kwaba bagqitha usindiswa wathi zahlukaniseni naba bantu bakhohlakeleyo. Amen. Bantu kwethu imfundiso ukuzihlale kuthi asikwazi ukwamkela imfundiso ephilileyo siphinde samkele nabantu abakhohlakeleyo. Amen. Umuntu ozophikisa lento wena oyaziyo okanye lento ekuncedayo lo muntu ukhohlakele. Amen. Endike ngoku uthi uPetros kathethayo uthi zahlukaniseni, akathi cenga umfundisi akwahlukanise nalo muntu. Amen. Nguwe ozawuthatha istep sokuzahlukanise nalo muntu. Bazalwane noba mhlambi ngumuntu owathi xa wawusiza entsindisweni nguye owakutsalela lini wathi izokwamkela uYesu okanye ndiyakumema khawuze enkonzweni, waxelelwa enkonzweni uYesu uyamkelwa wamamkela, umthatha ngoba yimento yakho. Uba ngabani unemini zokhathi lento uyivileyo nawe bekhona naye akhayijikela athi uyayibona lithethwa pha ungayibambi yonke, lowo zahlukanise naye. Amen. Kaloku bantu kwethu idinga eli lenzelwe thina. Amen. Now andikwazi uphunyukana mna nedinga ngenxa yomuntu ozenza umhlobo wam ozawufuna into yobana ndingamkeli lento ezawundikhulula indise kweli dinga ndibekelwe lona. Amen. Now bantu kwethu kuba kuthethwa ngokubana ake sihlaleni apha emfundisweni elilizwi likaKristu Yesu, zikhona izinto eziza kuphithikeza okanye zizakwenza ungahlali kulo. Amen. Bathi thina masihlalelwe kukwazi. Yazi kanti nensikelela lapha izolo ethetha ngento yobana khawuzazi ukuba ngumJuda. Amen. Zazi ukuba ngowohlanga lukaThixo. Noma izinto zingafika azikususi wena kule mfundiso ofundiswe yona. Amen. Mamela ithi iBhayibhile kwake kwakhona umhlwayeli owafika wahlwayela. Amen. Wahlwayela imbewu elungileyo. Amen. iBhayibhile ke ithi imbewu lilizwi likaThixo.
wahlwayela umhlwayeli imbewu elungileyo. Amen. Wathe ebusuku abantu belele kwafika utshaba. Amen. Utshaba lwahlwayela umdiza apha phakathi kwembewu. Amen. Now xa kuvukwa kusasa abantu bejonga bathi hayibo bekungatyalwanga imbewu elungileyo napha. Amen. Ngoku kutheni lento sesibona nomdiza ukhona. Amen. Bazalwane, izwi liyashunyayelwa kuthi and kutyalwa imbewu elungileyo kuthi. Amen. But uSathana ufika tyala umdiza apha kule mbewu eseyityaliwe. Amen. Uyibone ke ngoku, uyibona kanjani? Uyibona apha ekukhuleni into kokubana ukhona umdiza apha. Amen. Yes, imbewu ityaliwe kodwa uhlwayelwe nomdiza. Amen. Apho kuzawuvuka khona abaqhankqalazi ekuthethwa ngobana kufanele siphile ngcwele, yena beneyakhe indlela yokuphila ayibonakalisayo uba mna ndingaphila ngendlela ethile. Ithi loo nto kukhona umdiza ongenileyo kule mfundiso iphilileyo. Amen. Amen. Now okwethu kukuba ke ngoku sibambe izinto zithethiweyo. And ithi iBhayibhile wathi umnikazi intsimi yeke ukhule yombini. Kwawuthi xa kuvunwa kusikwe ingqolo ibekwe ecaleni umdizi yokutshiswa. Bathi mna andilangazeleli ukuba ikhule yonke. Amen. Kaloku bantu akwethu bangabana kushunyayela inyaniso elilizwi likaThixo esenza nathi sinyaniseke wayikuzawukhula nolwimi. Now andilangazeleli into uba kuthiwe mayikhule yonke, makukhule inkani, kukhule amakratha, kukhule ukungathobeli, kukhule unganyaniseki. Ndilangazelela uba Nkosi uba siwuqaphela umdiza siwusiphule. Amen. Ukhawuleze uyotshiswa ukuze kumile imbewu eyiyo. Amen. Ngoba abantu akwethu ayikho enye into. Yazi umntana esathetha apha ekuseni ethi when usondela kuThixo koko kuye uThixo ezityhila kuwe. Amen. And koko kuye nawe uyufana naye. Amen. But ke ngoku apha imanga zakhona nyani nede ifike yenza inhliziyo ebuhlungu sekungena abantu emnyango bebulela bencoma ukuba kube kwixesha elide sisondliwa ngezimfundiso, kube kwixesha elide sinikezwa okukudla, but okukudla kungavezi into kuthi. Amen. Akukho nto irongo ngokudla. Amen. Akukho nto irongo ngelizwe silinikwayo, lililo. But indlela esamkela ngayo nendlela thina esiye silithathe ngayo yiyo liveza abantu abangafaniyo. Amen. Amen. Yazi into endithi xa ndithethayo ndithi uyabona umuntu oselutywala umthathe nje ndithi iveki ezimbini umbeke endlini umthengele utywala umseze namhlanje ngomso nangomso omnye umkhuphe emva kwako uphuma seqala kuba useza utywala lo. Amen. Uvela benephuza face. Kubenzela bike ngokuthina ke sihlaliswe sivalelwe for 17 days sisondliwa ngelizwi. But kungaphumi lento uThixo belindele yona. Thena nto namhlanje ehleliyo empilweni yami ukubana akhe sithathe ingqalelo lelizwi likaThixo. Amen. And masithathe ingqalelo imfundiso. Amen. Ethi iBhayibhile abazalwane bebandla lezenzo babehlala emfundisweni. And njengoba kubekwa zazi bakhona izinto
abanye ababengavumelaniyo nazo laa nto ithi ezazingamelananga na because ithi iBhayibhile mos babengengomaJuda bonke ababantu. Kwakunyanzeleka umuntu ancame iculture yakhe. Amen. Ngobengene kule ndlela intsha. Kwakunyanzeleka uba ancame izinto zakhe bezithanda nendlela ethile bephila ngayo ayilibale ngokungene kule ndlela intsha. Amen. Bazingisa. Amen. Ukuhlala kuloo nto. Now ithi ke ngokulento ikhona indlela yethu thina besisazi ngayo izinto. Nendlela yethu thina sicinga izinto singazenza ngayo. But ngoba ke ngokusesingene kule kaKristu Yesu kufanele sihlale apha emfundisweni le uKristu asifundisa yona and ingaba le esifundayo iphambene nale wena ubucinga izabayiyo. Amen. But okwakho kubana yilibaleke le wena ubuyazi. Yilibalele ubucinga ba ingathi yiyo yamkela le oyinikwayo ukuze kuphuma abafundi bakaKristu inyaniso. Amen. Amen. Ngoba into eyifunayo uKristu ufuna abalandeli. Amen. Ufuna abantu uthi xa emka uthi ndiyemka kodwa igunya linikwe mna ezulwini nasemhlabeni. Ithi hambani ke ngoko niyokuzenza abafundi zonke intlanga. Amen. Now uba sihleli kule ndawo sihlalela ukufunda. Amen. Ngoba singabafundi bakaKristu Yesu. Ngoba noKristu Yesu awuba ebavangele abafundi bakhe wabalanda abanye beloba abanye bephansi kwemithi abanye besenza yonke into bebeyenza weza nabo kodwa waqala wabafaka emfundisweni wabahlalisa. Matthew chapter 5 wabaqabela nabintaba wafika entabeni wabafundisa. Amen. Amen. Ukusuka ku chapter 5 chapter 6 7 uyoma 8 efundisa. Amen. Amen. Ebafaka emfundisweni esakha abafundi. Amen. Now nakuthi kwakhiwa abafundi but ke ngoku sizoba ngabafundi thina xa sithe sahlala sazingisa ukuhlala kule mfundiso. Amen. Amen. Ithi ke ngoku xa igqithayo bahlehle inyaniso le nani yakuyazi and nabe niyazi inyaniso iyakunikhulula. Amen. Now ithi ke ngoku lento uba ngabana sihlala enyanisweni sifundisa unyaniso umhlane ezolo kuthe zingakhululeki. Amen. Thelento sizawubopheka inyaniso siphila kuyo sixelelwa yona. Bantakwethu make sitshintsheni indlela le yokucinga. Amen. Nendlela le yokulithatha ilizwi. Amen. Yazi ndisikeleleka bemini kuthethwa ngale vesi bekuthethwa ngayo bemini. Amen. Yobana ilungelo lethu ukuba sikholwe kuyo uKristu Yesu endaliphelela apha. Ikwale lethu ilungelo lokubana sivuke ubunzima ngenxa yakhe. Amen. And kwagcwala kumuntu lesayithetha apha kwagcwala kumngangala mzuzu ithethwa into bana akho nto ngoku ndizawuphinda ndiyoyike ngoba ndixelele. Amen. Yazi ubukhe xa ucinga ungumntu uthi yo ba uyingaze yehle into ethile kum ingaze ba uyenza awuyimeni but ubana laa nto uthi yo hayi andirhalela into ingaze yenzeke kum but uba ngabani iBhayibhile ithi lilungelo lethu uba siva ubunzima akho kwanto sinongeyenzi. Amen. Naw ke ngoku uba makasincede ke sihlala kule mfundiso. Amen. Amen. Sizinze kule nto siyinikwayo and sizawukhululeka ngayo inyaniso. Amen. Bantakwethu asinawukwazi ukuxelela inyaniso namhlanje sixelela inyaniso ngomso sixelela inyaniso nangalamini kodwa kusezawubuya kube kothi hayi mna ndibuphekile bazane besendifuna nojika andiyiboni kahle nale ntsindiso andiyazi le nto iphi inyaniso buyifundisiwe. Amen. Now ilizwi likaThixo bantakwethu liyinyaniso liyaphila. Amen. Now xa lithethwa kuthi lithethela ukuze nathi silenze. Amen. Itsho masincwadi eBhayibhile uthi ubungakugqala ukukhalima kwami bendiyawumpombozisela kumoya wami.
Amen. La ndithi bantu bathu kukhona izinto ezisiphosayo ngoba singafuni ukuliqala ilizwi likaThixo. Ngoba singafuni ukuqala ukuthetha kwakhe. Siphoswa nakumpopozisela umoya kaThixo. Amen. Siphoswa inkululeko ebekungakuba bakhonto ihlalayo phezukwethu ibe idyokwe kuba besilibamba ilizwi likaThixo. Amen. But kuhleli nje lonto namhlanje into yobana sekuthethwe kangaka ukusuka ngolwesine kodwa makhe sihlaleni ke ngoku apha kwimfundiso. Apha kwelizwi likaThixo ukuze kuphuma abafundi. Amen. Asethu uhlala into yobana uchopha ulimamele qha. Amen. Kakuthi ngoku lithethwe namhlanje ukuthi le nto ibithethwa kum ndiyokwenza yona. Amen. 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 Yazi esathetha uMr. William sithi kwathi kodwa uThixo uyathetha wahamba wayomkhangela. Amen. No Mr. Mluka kwayithetha lonto wathi kodwa uThixo uyathetha uthi ndihamba lokhangela indonga ngathi uThixo ndifuna kathetha apha. Amen. No unakuthi ke le nto uThixo kuthiwa uyakwazi ukuyenza makhe sihambe soyipractice. Amen. Khangela into yobana akuzuphuma umuntu otshintshileyo na ongekho. Amen. Ngoba abantu akwethu andifuni nokuqhatha izwi likaThixo linayo into eliyenza. Amen. Yasihlambulula. Amen. And lihlambulula nyani ingqiqo yethu ithiphangalale. Amen. Ingqiqo yethu ihlaziyeke. Izinto nyani othi wena ubuzibona ezinye uzoyika kodwa kwawufika izwi likaThixo likubonise kuphela ukoyika. Amen. Amen. Naw bantu akwethu simthandaza uThixo ukuba akhasincede. Amen. Uba ngabana mhlawumbe ubungekaqali ubusiza kuba kuthiwa kuyaziwe enkonzweni. Amen. Ngoba abantu akwethu zikhona injongo ezininzi zoba sizendlini kaThixo. Amen. Singezi ngenjongo enye. Amen. Abanye beza kuba kuthe umzali wakhe uzawuya. Aye. Omnye uza kube nento ethi bangathini osisilehle xa benobona ndingekho enkonzweni. Akananto yena kuye ngaphakathi. But unento ethi ndiya nje ukuba abazalwane bangandiboni ndingekho. Amen. And abanye beza kuba ufuna ukhabonwe naye uba uhamba naba bantu. Amen. Amen. But injongo yethu uba kunezo njongo zinjalo zingeliyo bana bawo into endiyiyelayo pha ndiyela ukuba unditshintshe. Amen. Ngoba eyona nto ndiyifunayo into yobana ekugqibeleni uba ubuya uzolanda ibandla lakho kungabikho nto mnezawundiphazamisa indenze ndingakwazi ukuthatheka. Amen. Ngoba kaloku uthi iBhayibhile into yobana uzawuthi xa ebuya senziwe kumila kumbi. Amen. And ukumila kumbi ke siqalwa ngoku ngelizwi. Amen. Uba asivuma ukulithobela ngoku asizukwazi ukwenza umila kumbi ngexesha lerathi. Amen. Ngoba kaloku lilizwi likaThixo lizawusenza siqualify ukuya. Amen. KuKristu Yesu. Ngoba bazalwane uba ngabana kuthethwa ubuze unguwe but uxelela into entsha. Le nto intsha uqomba hayi ndiyaqala ukuyiva but wakuyisebenzisa le nto ukusebenzele. Uba mathini ndiye ndincedakala hayibo bendingazazi uba kanti ndinje bendingayazi uba kum kungaze kuphume umntu onje. Amen. Esenze experiment uMr. Willing ngapha esithenjini ethatha ubisi aligalele komitini agalela amanzi athi izwi likaThixo kuwe lenza lento qho ligalelwa lamanzi aye nubisi but kwagalelwa amanzi la ubisi luphela kuvela amanzi odwa. Amen. La nto ithi ngoku izwi likaThixo lifika liyasihlambulula. Akulindelekanga ke ngoku into yobana lithi lithethwa kangaka kanti kusaphinda kuthi kuthethwa izinto ezinomlwimi nenkani yonke loo nto leyo. Amen. Ngoba izwi likaThixo lona lodwa linako ukusenza sisindiswe. Amen. Qha ke le nto ndithi akukho ngxaki nelizwi but ingxaki sekuthini siva kanjani. Amen. Ithi mosincwadi yezenzo qala indlela ova ngayo
wamcele wenza. Amen. La ndithi le ndlela thina siva ngayo awugqiba ukuva uthini ukuyamkela lento ubuyivile. Wawuyamkela uthini ukuyoyenza. Amen. Bantakwethu liphelile ixesha lokuba thina siqhubeke sisithi size endlini kaThixo siphume sinjalo, ngoba inhlungu yam ngabantu abangena ngalamnyango bamane besithi sizothatha lento yenu thina sisezizweni, sizothatha lento yenu siyophila ngayo thina. Amen. Sibe thina sihleli kuyo. Amen. Singenzi into ngayo kodwa sikuyo. Amen. Amen. Uba makasincede bantakwethu. Uba sithi sifuna ukufuza ibandla lokuqala eluKristu walibusisayo, ibandla lezenzo zabapostoli, amabandla onke azawukwazi ukuza kuthi. Amen. Nditsho nabangekasindiswa bazawusindiswa ngoba siphila impilo engcwele. Amen. Ngoba siphila lento efunwa lizwi likaThixo. Amen. Ngoba akukho enye into uKristu ayifunayo kuthi. Amen. And uKristu kwinto yonke ufuna umuntu ozophila ngale ndlela yakhe. Bantakwethu ayinandaba indaba yegama lebandla nendaba yantoni. Uba ngabani ukhona ukwelacala, but ufuna uphila ngale ndlela efunwa nguThixo, uzawubona abantu abaphila ngale ndlela afunayo. And uThixo uzawumenza abe nomdla woba yana abantu kudala nabakhangela. Amen. But ke ngokubanda kwethu mabangathi sebefikile bangayiboni lento. Amen. Mabangafiki kuthi sidlala. Khumbula iphupha likaMamphili ewayelithetha apha, athi waphuma esiyoncedisa abantu emsebenzini. But xa efika kwaba bantu basuke badlala kwabona, aba bancediswa indima yangahambi. Amen. Now abantu abangenayo befika besuka ngaphandle, mabafike kuthi sihleli ku higher grade. Amen. Wokuyenza lento sixelelweyo. Amen. Mabangangena abantu bafike kuthi sirelaxile. Athi umuntu ezengevudu loba ndiyayifuna lento ndizawuyenza, uthi wena sisikhawule uzovuda uphinde ucime. Sasize sinjalo nathi apholwa apha. Amen. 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 Masingabi njalo bantakwethu. Mabangene pha befuna uThixo. Basafika bafike kuthi sikwizinga eliphezulu lokufuna uThixo. Abone na into bana akho sizathu soba ndidlale, fanele nami ndifike ndenze lento yenziwa ngabantu. Amen. Amen. Enyanisweni batsho abantu ngaphandle utsho kunabasemabandleni bathi nisikelelekile. Nilibandla lokuqala ukwenza lento efunwa nguThixo engenzekiyo kwamanye amabandla. Amen. But ke ngokwabantu makungabuyi thina. Ubhutswele sathetha apha ngalamini ngendaba kaJudas. Uthi aba bantu bangababingeleli bayibona iphilile lento bayenzayo ngoba kwasuka nokholwayo wayokwenza lento iyelenqe laphelela lafezekiseka ngayo. Amen. Abantu abasuka ngaphandle mabangaboni thina sizifanisa nabo. Amen. Mayingabi sithi abazophinda bajike siyozifanisa nabantu abangaphandle. Makatsho ngaphandle nobengakholwa kodwa athi mhlanda cinga ubheke enkonzweni ndawuze ndilandele ubani. Enyanisweni uyakholwa la mntu. Amen. Abatsho kuba kutheni bazawutsho kuba wena ufumene imfundiso ephilileyo wayibamba. Bantu abathonto ibhlungu njengomuntu bana athi umuntu ndandikhonze United Saints but akasakhonzi khona. Athi sengakhonzi khona ke ngoku aphila unothanda kodwa uyayazi imfundiso wayeyifundisiwe. Amen. Okanye into abamhlanje sisiphilela ubana siyenza apha enkonzweni qha. Akufanele kambi njalo. Amen. Kufanele ubana lento sifundisiweyo wayiva uyoyiphila naphi napho uhamba khona. Amen. Ukuze bonke abantu babone. Amen.
Uhambise ukathixo. Amen. Ngoba abantu akwethu asoze sinikwe ipulpit sonke. Amen. But kona ihambo sinikiwe sonke. Ukuba amboyenza kule ndawo uphila kuyo, kwaba bantu bakubona endleleni, kwaba bantu bakubona ekhayeni, kwaba bantu uphila nabo emsebenzini, uyenze ipulpit yakho le. Ungavulanga mlomo, but uhleli kule mfundiso. Na uba umakasincede bantu kwethu. Sihlala apha emfundisweni athe uKristu wasinika yona. Amen. Ngoba bantu kwethu uba kuthi izwi likaThixo liyasikhulula, yinkululeko yethu le. Amen. Bantu kwethu masingaboni ucinezeleka sesendleni kaThixo. Uthi xa ujonga umuntu angaphandle umbone emhle, uthi uqonda uba urhalela nokuyeka lensindiso uyophila la nto uphilwa ngaphandle. Amen. Asiyithande lento. Amen. Esathethe uMampoza apha athi make kudevelop ukulithanda izwi. Amen. Make siyithande lento. Noma mhlawumbe abanye abantu yazi abantu nyani bake bayithethe into athi umuntu yo kuyasokoliswa pha kuba khona ixesha le discussions kutsho nolapha nokudalela kukhona ixesha le discussions yona nkonzo isokolisa kangaka. Ufuna thini ofikayo? Ufuna thini ongayaziyo? Amen. Bantu kwethu kwa ezi discussions esathethe ulisi apha athi ikhombo. Uba ngabana usindisiwe ukhona apha unyanzelekile ukubana uzamkela uzithanda discussions. Ngoba sikhuliswa khona usindiso lwethu. Amen. And bantu kwethu yazi into ongayithandiyo ukuyo nawe ayikwanelisi. Ngoku lapha kuyo. And uyuza into yobana ndiyanje kubona umuntu obheka emsebenzini engawuthandi nakulo msebenzi noba ndifike emini noba ndifike late ngoba uyazazi uba awuthandi. Amen. Kunjalo ke nobana sibe kule ndawo ube wena unezinto ongazithandiyo apha. Amen. Awukhathali uba uzanga, awukhathali uba uyanga nakwezo discussions, awukhathali uba kwenzekanga ngoba wena yena nto uyifuna into yobana okuba ndibonile nje ngikhona phakathi kwabo. Awuyithandi. Amen. But ukuze sihlale kuyo make siyonwabele, masazi uba bubomi bethu. Amen. Asinayo ni choice. Sakhetha ukulandela uKristu Yesu. Uba ethi ke ngokwindlela okumlandela ihamba phezwini lakhe, masilithande. Amen. Masithande izwi lakhe. Masithande imfundiso yakhe. Masithande abantu ababeke phambi kwethu basishumayeza. Zazi ngoLwesine kusathethwa kubhusweni wanisikelela kakhulu esithi into ebangela uba ungamva kwalo mntu ayiyo le nto uba awumva. Okokuqala awuthandi le nto ayithethayo and awuyamkeli. Wanga ungayamkela awuzukwamkela naye. Amen. Abantu akwethu make sithande intsindiso yethu. Amen. Uba sisathanda intsindiso yethu sizawuthanda zonke izinto eziza nosindiso. Amen. Ukuba ngabe besingekayenzi bazalwane make sithatheni step ngoku. Sothi usindiso lwami ndiyalithanda. And yonke into ezawulenza lukhuphuke ndiyayithanda. Ukwenzela into yobana kuzophuma lo mfundi unguye apha kuwe. Amen.